Azul fellawen. Aql-iyi Lberǧ Musa, Irumiyen semman-as le fort impérial, i t-yebnan di les Espagnols i t-yebnan. Wa yella d ajardin, ar tura mazal d ajardin, mais qbel ad yili akk lebni irkul, yella d le palais Moulay Mansour mmi-s Moulay Naser, يعني le prince Nasser. Voilà. Wa yella d ajardin, atan rran-t-id ussan-nni. Yettbin belli au Moyen Âge amkan-a yelli yella yecceɛceɛ akken i s-qqaren. Asaber ccejra iwweq ur neẓri ara, ttuqqaren-ak amkan-ayi yebna tma le fort-ayi yebna fi leqṣer Neǧma, يعني le fort de l'étoile, enfin le château de l'étoile. Voilà. Ça y est. زمرت تزرت كلش. بقيت محسوبة تزرت الكل. Voilà. Voilà, ça c'est le fort impérial. Ici, Vnen, les Espagnols, chemin de 1510 à Bgayet. وفيغنا راه ساي 46 سنة après. 46 سنة après باش فغن. فغن bien sûr, c'est les coups de canon. أثناء les canons déjà. Enfin, c'est les coups de canon. عثمانيين. أوك هاد الغاشي يدي يجمع نواس عباس السلطنة عباس المحلي، الغاشي يدي يجمع الكل تدريني غير الكل كاش الطلايض يدورارين الكل. وسند un peu partout كستيف حصون الزيناسن الزين les Espagnols وفاك الوقت لين انك les Espagnols en vérité ولا شو ما ديون داي واش الغاشي ساعة لان واحد 1000 personnes لان داي c'est tout en plus لان داي عسكري الكل. المحني يا 80 لان fort سعن les canons المدافع الا المحني ذوي سلاح ناعور الوقت ني. Voilà le premier يتكشفن سلاحي ني عندي des forts يفرد pendant la dynastie Song de la Chine au 1262 أكني يدي فرن دفاع. La dynastie Song, elle a été attaquée par les Tatars, on va dire les Mongols. ومع les Mongols وين صناعي 190 راه مليح ناناي. Elle a été le canon زرانت ذاغن dans la bataille Ain Salouk, quelque chose comme ça au Moyen-Orient. Non, les Tatars, les Mamelouks. Bien sûr, les Mamelouks, heureusement. Hein? Les Mamelouks, plutôt les Tatars, les Turcs, وين الحرفي وين les Tatars. Donc voilà. Les premiers qui se viennent سلاحي juste après les Chinois, à côté des Tatars, c'était les Turcs. Les Turcs لان قوان البحر سعى المدوفايي وسنتاع غورنا نكون المحني ونسينا هذا شويه السلاح مازال كاين سلاح نينجي كيسكينا الحصون. Voilà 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 voilà. Bon وهذا دار نقولها bien sûr. لكن نتوالى ذهنا يساوني مثلا شويه le reste ينصر c'est la muraille hamadite. Voilà. La muraille hamadite. Voilà.